Assalamu alaikum. Today in this video, I am going to talk about how to use tú, to, to make sentence. Aijja añára e video mazé saiyum de, añára fottí din lot fai de. Hás gorí zará high school student ókkol asé, tará beci lot fa de asé English pattern, ziba tú, to. Tú, to pattern ibár añára keéngorí estemal goríyum, ibár hoñtte estemal goré, ar ibár maáni hondilla óde. Ibár maáni saité sailé positive, kintu maáni uçé de negative. Positively negative hotá ókkol hoó de ibáre tú, to. Aijja añí onoráre in detail ibáre explain gorí, cúndor gorí diyan diyóre saiba. Foila cúrut tú, to hoó de ibá hoñtte estemal goré, usage gán saiyum. Baade ibár structure gán saiyum, baade kessú example ókkol saiyum. Foila cúrut añára saiyum de usage. To express. Tú, to hoó de ibáre estemal goré de to express. Daháibolla. Ki goríbolla? Daháibolla. To express. Zahér goríbolla. Something is not possible. Honó ekkán cis ói no faribó de ennan daháibolla. Tóile ela sóse. Ene too mani ki? Too hoó de ibár maáni óilde oti beci. Oti uggúa no hoó añára hotár mazé. Oti beci óile yián zara no za. Likely, beci hoibar cómot mazé too estemal gorí de óile, híba positive dahá zaileyó sentence ibá negative maánire dibo. Oti beci, oti beci hoó de óile yián zara no za, yián negative meaning ói zagói. Hétolla tú, to hoó de ibáre estemal goré de to express, daháibolla, something is not possible. Honó ekkán cis ói no faribó de yiánore daháibolla. Kiyór zoriya ói no faribó de hoi faro né? Too hoó de word ibár fisóttu uggúa adjective, uggúa adverb aiyé. Ene loi uggúa adjective, ene loi uggúa adverb. E duwá cise ki dahá de hoilé ekkán gunore dahá de. Quality re dahá de. Ekkán quality bec ónor zoriya, oti beci ónor zoriya, honó ekkán cis ói no faribó de yiánore daháibolla too, to pattern ibáre ki goré? Estemal goré. Honó ekkán quality oti beci ói giyói, beci hóraf ói giyói. Dóro, for example, mesal dile, boli óite óite endilla boli, dóromore duñri dó no fare. Híte de asé, selfa dura óite óite, selfa dura óite óite, endilla selfa dura óite, híte hálika ga honó mikká zai dó no fare. Híte gailla óite óite endilla gali, híte honó ham gorí dó no fare. Endilla oti beci, ze honó ekkán manúic uggúar nam bonnai, manúic uggúar quality re, oti beci quality, oti beci ói giyói de híyanor zoriya honó ekkán ham gorí no fare, not possible to do. Honó ekkán ham goríbolla possible no, honó ekkán quality beci ónor zoriya, excessive otóba extreme ónor zoriya, otóba oti beci ónor zoriya, otóba beci hótara ónor zoriya honó ekkán ham possible no de, yiánore express goríbolla estemal goré de pattern ibá óilde too, to. To express something is not possible. Honó ekkán ham ói no faribó de yiánore daháibo de. Due to an extreme or excessive degree of a certain quality. Due to, zoriya, an extreme, hótara, piyen piyen thain thain, no? Or excessive, lo e dita poucen do. Mani, beci, oti beci, lage de tunoro, niyomor lage de tunoro oti beci. Ibáre hoó de excessive degree of a certain quality. Honó ekkán quality, honó uggúa maincór honó ekkán quality, honó uggúa maincór honó ekkán gun. Yián nam óile ók, yián bonnai óile ók, yiánore hoó de quality. E quality yián endilla oti beci ói giyói, yiánor zoriya honó ekkán ham possible no. Hétun mazé añára too, to pattern ibáre ki gorí? Estemal gorí. Ibár structure saiba né? Ibár sentence structure hondilla? Sentence structure mani uggúa háñs. Háñs ibár mazé golai dile automatic añárattu sentence ói zaibo. Héndilla uggúa háñs. Háñs sailé añára sentence ókkol automatic banai fari. Ibár háñs óilde structure só. Foila cúrut subject, baade verb, baade to, to di baade adjective or adverb. Ibá zodi verb to be baade oinno verb óiye de óile, verb to be baade oinno verb óiye de óile, hétun mazé eçé adverb aibó. Zodi verb to be óiye de óile, hétun mazé ki aibó? Adjective aibó. Baade for plus object. For plus object hoó de ibá kessú time or mazé diya za, kessú time ot diya no za. Lagile diya zaibo, no lagile diya no zaibo. Baade to plus verb one base form. To baade ki? Verb one base form. Too, to. Eddur gura sentence or mazé, iyar mazé uggúa too diye, iyar mazé uggúa to diye. Too ibáye thainne de adjective or adverb, to ibáye thainne de verb one base form. Ibá ki phrase hoó? Infinitive phrase. Infinitive. To infinitive. Ze honó ekkán cisor óile ók, ze honó uggúa maincór óile ók. En oti beci ói giyói, ziyánor zoriya honó ekkán ham possible no, gorí no farer, ói no farer. Ei yiánore daháibolla too, to pattern ibáre estemal goré. Añára kessú example ókkol sai. He is too young to go to the market alone. He is too young. Híte endilla oti beci cóñço de, to go, zaibolla, to the market, bazaror mazé, alone, hálika. Hoó de positive ot dóilla gorí, kintu maáni uçé de negative. He hoó de ibá subject, is hoó de ibá be verb, he subject, is hoó de ibá be verb, baade ki too aiccé, baade Ibá adjective. To r fisóttu ki aibó hoiyé? Eçé adjective. Baade ibá optional hoiyé dé, baze motto aibó, baze motto no aibó, iyar mazé no aiyé. Baade to plus verb one. To plus verb one base form, to go. Sentence structure kintu aró ziín lage ín ai faribó. Bazaror mazé háli háli zaibolla íte beci gura óibo. Yián mane ki hoitó saá de? Indirectly yián hoitó saá de, íte aijjó héttor dhoóñr no, íte háli háli ki zaibolla? Bazarot zaibolla. Ibár mane ki? Onorare eçé explain goijjí, só. He is so young, híte endilla cóñço de, hom boyoc ola de, híte endilla cóñço de, that, hétolla buli, he cannot go, híte zai no faribó, to the market, bazaror mazé, alone, háli háli. Gura ibáre buzíte añárattú asan óiye, kiyólla eçé negative di félai de tolla. Too loiyaré tuáñra hoó de, you are too much handsome. Tui beci, oti beci cúndor. Manúic íba saá siti zodi tuáñre ki leikké de óile, too loiyaré tuáñr gunore barái diyé de óile, buzíba de yián negative hoiyé de tuáñre. Zara no za de, dui cúndor hoitó saá de. Baze motto añára uggúa communication goitté goitté, this is too much. Beci óigiyé, beci óigiyé, oti beci óigiyé. Tar mane zara no za de, dur beci óigiyé, hoitó saá de. Hétolla too zibá estemal goríbo, íba quality extreme, excessive, oti beci ói zaile hétunor mazé too hoó de ibár estemal goríbo de. Yián óilde e sentence ibár exact meaning. She is too lazy. She is too lazy to do her homework. She is too lazy. Híba beci, endilla oti beci ki de? Gáli de. To do her homework. Híba ki gorí no fare? Híbar inzare gorí no fare. Gorí no fare hoó de yián eçé uiththé no só sai. To do, goríbolla. Híba, híbar homework ore goríbolla híba beci gailla. Híba beci gáli. Híba homework ore híba goríbolla, híba beci gáli. Tar mane yián indirectly yián hoitó saá de, eddur gáli, híba nizor homework ore nize gorí dó no fare. Héndilla ibár meaning só, she is so lazy, híba eddur gáli de, that, hétolla buliyóre, she cannot do her homework. Híba híbar nizor inzare homework ore foijjonto gorí no fare. Eddur gáli. Mane ibá añárattú buzíte keén óigiyé? Sentence ibá buzíte añárattú asan óigiyé. Ubáre ki gorí félai de tolla? Open up gorí explain goijjé de tolla. Kessú maincé endilla tulibó de asé, she is too lazy, híba eddur gáli de, to do, gorí fare, her homework, híbar inzare. Héndilla gáli híyan positive ói zaibo. Positive hoó de no, too zettót mazé oti beci gáli, híbar inzare gorí no fare de eddur. Hétolla too to pattern ottú ki mani uçíbo? Negatively mani tula foribo. Ar uggúa sai, the man is too fat. The man is too fat to run fast. The man is too fat. Manúic íba, manúic endilla boli de, manúic íbaye zoldi gorí ki gorí no fare, dóri no fare. Negative mani keda uçí giyé. Ki loi leikké de tolla? Too to. Só, yián too aiccé, yián too aiccé. To r fisóttu adjective loi ainné, baade to r fisóttu verb one loi ainné. Héndilla yián beci oti beci ónor zoriya ham nan gorí no fare de. To r fisóttu adjective asé de híyan beci oti beci ónor zoriya uçe to r fisóttu verb one asé de ham nan gorí no fare de. Bekkínottú endilla só. Eçé he hoó de ibá to r fisóttu yián beci oti beci cóñço ónor zoriya íte háli háli ki gorí no fare, zai no fare. Ibá ma só, lazy, to r fisóttu lazy ibá beci ónor zoriya to r fisóttu do hoó de ham nan gorí no fare. Héndilla ibáre cúndor gorí open up goille aró buzí fariyum. The man is so fat, manúic endilla boli de, that, hétolla buli, he cannot run fast. Híbaye, manúic íbaye, manúic íte zoldi gorí ki gorí no fare, dóri no fare. Abar ekkán gorí briefly buzái di. Fañçit gorí ar one, too to. To r fisóttu ki aibo? Adjective or adverb. To r fisóttu ki aibo? Verb one base form, to infinitive. Héndilla too to pattern ibáre estemal goré de, honó ekkán ham possible no, goríbolla possible no, gorí no fare, honó ekkán quality beci ónor zoriya. Yián honó ekkán cisor quality óile ók, honó uggúa maincór quality óile ók, honó uggúa januaror quality óile ók. Cúndor gorí ore zodi too to pattern buzí faijjó de óile, tuáñlla uggúa homework, make a sentence in the comment box. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.